guys, agoi thuna si. Guys, nugwi mankha na. Sare se ba tu ba. Kun muti chata ne. Jala boina hin tongo. Mwkhang nukha. Rengkor. Hello guys, welcome back my YouTube channel. Ke darok twijak nugwi norok wana sinta nangjak na. Tabuk ke. Tam punga se. Che. Je bahan chana ka phari masa masa charano. Continue se rwliya. Urphi. Urphi jabri da bo, urphi. Nugwi mankha na, omorok piyaj hoknai pati rok. Nini mata aswk sir nukjak sa phungla. Ang se eng te khaksa se. Bexy Scott. Pora tokla, tokla desi hing tongo nung. Pora labra miya jani mo man huksa. Jala boina hing tongo. Mwkhang nukha. Miya, miya labra aska tongthokjak tikha. Oma yo. Double khe ni. Amo, amo kotorma bole thangwi naigena. Oma nahla torman piya. Oma yo tormani. E kole yang tola twi bole bukhuk. Bukhuk tola twi no. Ma yang, yang tok, tok tongo, tok. Ani phone camera aswk sitra se oro zoom khaima naithok ma thangkha. Yang ready khailai tongo. Tini khe paikha. An, an, iko, iko oro se. An phikong le jamra bukur hwnwi tini khe rwjak sini ni dang le. Mano, kuring ya. Lai, ko, habini, kotorma wng tong. Rengkor. Omtwino samla khan chongni oi film khaibar phadai mani. Amo da, amo rengkor da de bini. Rengkor thajik bo thajik. Rengkor. Bwlam biyang nung nukha, bada. Tabuk sanai sura khe. Ba, giro. Ang ka tang gino kari na bagwi se. Mama. Nita banji kasa. Thogwi tongo. Tak bono kuje, bupra je. Jakri le. Matha kharap ni. Krai hingke lapha. Tu yang war hore, hani ni. Bini jana giri tongo, busu gena le, ni kata ang sijak ba. Giri o, ang lumui si. Ma, kai hika? Yak ruwai tu ban ke. Mai khamani kethani on jaga. O, on jaga khamani. Kono ke, khamani. Do bupra di, gerai khiben le. Bupra ki bupra ki gerai nani, dat dale. Ni on jaga khamani. Ni siri kha. Ya kham thung kena bo. Botak tani phuru bupra de. Hing ki hingba nono. Ye, ye bupra de. Thik ya. Pada. Ya, tara, ya. Ang bupra jang hing. O, bolong kham tong ta. O, tok ya bo. Amo sekarangnya. Bwthai khibi di bo, mas no tong si. Hei, aro khamwi tong. Bo, bupra di bo. Bada. Doi tu bupra ri gade bolong kham tong mano. Bithar hodi ba? Bithar thar hodi besa. Ba, nang kok simi sela, kung go. Kok simi, hai, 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 tiru. Ar ta ya kai thore ni ta. Ni ko hor tongo. Uaing sakao saka. Hor phada che. Kai ya kham tongo. Yang tik basu saka de, yang tik nang ya. Oi, kwrwi kha ro bahan. Bahan. Kwrwi kha kumo. Tong kwrwi kha, kham kham kya? Tongo. Bwthari, bwthari. Kela, bwthari, kela. O, ai sokdi, bui bagan khamsi. Kre. Oh my hele. Oi, hor sini tong khoroksa aro, tong khoroksa tong khna. Phiyok bai ma jora khobor sini la. Lung lung khri kha na. Tho pukhiri dai ridi. Pukhiri polok khaila. Tei masa no tong sero. O kakung belai kirijak bagwi se. Yang. Guys, nugwi mankha na piya bwsa, omo tabuk songwi nai mane bajar khainai. Omo se kumui song chanai. Thok nai nai ta tini ang bo kisa swk kaisa swk chaui nai. Pura botho belok kotorma aswk swk mansio. Bwsa no bwkrang sogwi thangbai khe ta. Piya sogwi phainai ta khe muya bai mai tight khe ma chagrana mai khwi tong sukha. Haiya. Tini bazaro thangwi ang face mask ta nang de. O 10 taka bai ang tini se. O tam 10 taka ang nong na sukha sar ma khe tini ang sar ta. Ang to sar hin sar. Ang tam sana betara. Ekole tok masa ma khe sa anta. Ang nokla thangphuru khe tangwi bang ri sa. Nam hai mang da. Ang joli khani sari. Machi to. Tam sem tu sem sa. Ai sin hai tana bade na je ma bulai lai ne. Ang bui tong kha. Tamo ang agi phone som ha chao. Ang ba ang ke kesare se bo tu bo. Kun muti chata ne. Le muti gere. So guys, hingke tabuk khe watwi wai rwjak kha, ice cream chabai khe kheno, watwi wai bolo kha, teibo wai tong kha ta khe, nai di khe, watwi wamani. Ba, ba, watwi wawi painai, ta khe bole, horo khe bole, nukhna le tal pila rang tong kha. Khana phai khe watwi je wai rwjani, saimaliya.